Aytbay aǵa, Qanıgúl apa, 70 jasıńız qutlı bolsın. Batu, Qızılgúl, aldılarıńda aman júrsin. Jasların bersin. Aytbay aǵa men, nemen, bir ortada 86, 87 men usı jerde bir oynaymız. Muzıka, bir muzıka bolsın. 86, 87 men. Qazaqsha. Rasul, qazaqsha bir án jibershi. Ana, Almatıda osı toyǵa qatısa almay otqan 86 kollektivtiń atınan jalındı sálem dep jatır. Raxmet, saw bolayıq. Muzıkanı jiber, biylep barıp qutlıqlasın. Saw bolamız. Háreket etsin. Jańbır, jańbır jap, bir-bir turmaydı. Sol móldir sát esimde qalmaydı. Suwdıń boyında jer izledim, bári oyımda, úmit úzbedim. Hoppa, kúydirdi, meni izlediń, seniń moynıńda meniń izlerim. Janım, meni tap, endi mında kelmeyseń. Átteń, átteń, qap, seni qalay kórmeymen. Suwdıń boyında seni izledim, bári oyımda, úmit úzbedim. Hoppa, kúydirdi, meni izlediń, seniń moynıńda meniń izlerim. Jańbır, jańbır jap, bir-bir turmaydı. Sol bir móldir sát esimde qalmaydı. Suwdıń boyında seni izledim, bári oyımda, úmit úzbedim. Hoppa, kúydirdi, meni izlediń, seniń moynıńda meniń izlerim. Suwdıń boyında seni izledim, bári oyımda, úmit úzbedim. Hoppa, kúydirdi, meni izlediń, seniń moynıńda meniń izlerim. Raxmet. Orınbasar jiyenimniń sorawların ushın. Tura turamız. Mına qońsılar da bir tilek aytıp jibersin, odan keyin до конца biy ketsin. Ruxsat pa? Qońsılar bar. Qońsılardan bir tilek alayıq. Boldı, boldı, maqul. Odan keyin до конца jiberemiz, áneke. Sorawlarǵa boladı. A, Gúlbahar apa, bárin baslap keleyik, qońsılardıń bárin. Tez-tez kelemiz. Qońsı aǵalar menen apalarım. Quwanısh-qayǵıńda birge juwırǵan, sıylasıqlı. Ana, qońsılardıń biyleri, oyınları osılay, mine. Tuwısqanımday jaqın qońsılar. Qońsılar! Biyqu salar búgin toy dep qoymaydı. Shet ellerde bizdey toylar bolmaydı. Sharshamaydı, shańqıtadı, oynaydı. Toylar múbárek bolsın, qońsılar. Qońsılarım bar, qońsılarım bar. Bir aǵa, bir ini qońsılarım bar. Qońsılarım bar, qońsılarım bar. Ashı-dushshımdı bóliser qońsılarım bar. Ay, raxmet, saw bolayıq. Qońsılarım bar. Ana, úsh qońsınıń ózi bir awılǵa jetip atır ǵo. Kóbeyip atır, ánekey. Boldı, boldı. Al, jumıstı, xızmetti sál toqtatıp turamız, qońsılar, bir tilek aytıp alayıq. Kelińiz, kelińizler. Al, Alla razı bolsın, sizlerge de juǵıslı bolsın. Alıstaǵı aǵayinnan jaqın dep jatadı qońsılardı. Awızbirshilikleriń zor bolsın. Kele qoyıńızlar, xabarlaymız. Aytbay aǵa, Qanıgúl apa, azal beri aytılıp atqan tostlarǵa qosılamız. Jasıńız 70 emes, 100-den de asıńız. Endi sonday tileymiz. Qáne. Құрметті қонақтар, Айтбай аға, Қаныгүл апа, сендердің жаңа жасыңызбен құттықтаймын. Жасыңызға жас қосылып, осы ақтықтарыңыздың тойларын өткеріп, басшы болып жүре бергейсіз. Құдай мына Жамбылдың тойында да басқарып, басшы болып төрде отырғайсыз. Ақсақалды ата, ақ орамалды әже болып. Aytbay aka, Qanıgúl apa, tuwılǵan kúnlerińiz qutlı bolsın. Baǵalarıńızdıń aldında saw bolıń. Mine, Ayt aka, Qanıgúl dostım, yubiley yashlarıńız qutlı bolsın. Qudayım baǵalarıńızdıń aldında saw júrip, júzlerge kelip, birge qartayısıp, birge jeteklesip júre bereyik. Saw bolıńlar baǵalarıńızdıń aldında. Qutlı bolsın yash toylarıńız. Aytbay aǵa, Qanıgúl apa, tuwǵan kúnlerińiz qutlı bolsın. Baǵalarıńızdıń aldında saw bolıp júre beriń. Mına toylarıńız qutlı bolsın. Toylarıńız qutlı bolsın. Aytbay aǵa, Qanıgúl apa, 70 yashıńız qutlı bolsın. Aqlıqlarıńızdıń rahatın kórip júre beriń. Usı aytıp atqan tileklerdiń bárine qosılamın. Raxmet. Saw bolıńızlar, Alla razı bolsın. Barıp qutlıqlap qoyıwǵa boladı, súwretke túsip qoyıwǵa boladı. Albomnıń betin ashıp, erteń meniń qońsılarım dep aytıp otırsın. Saw bolamız, muzıkanı jiber. Qońsılarım bar, ashı-dushshımdı bóliser qońsılarım bar. Raxmet. Olay bolsa, gezekte Ásem ánge bereyin. Ana, Almatıda Rustem degen bawırdıń húrmetine boladı, aǵay. Qabıl alasızlar. Ana, Orınbasar degen jiyenniń húrmetine boladı eken taǵı da. Qabıl alayıq, aǵay. Kunda kelmasam agar, yonadi jonlaringiz, yoqar mana jonim har taronlaringiz. Kunda kelmasam agar, yonadi jonlaringiz, yoqar mana jonim har taronlaringiz. Birov ko'rmasin zinhor, suyunganishimni yor, aytmang jur ekanlar nozi chiqqanlaringiz. Birov ko'rmasin zinhor, suyunganishimni yor, aytmang jur ekanlar nozi chiqqanlaringiz. Gap so'rasam kularlar, bir-birini imlashib, hammasini kularlar, yurganimiz uchrashib. Gap so'rasam kularlar, bir-birini imlashib, hammasini kularlar, yurganimiz uchrashib. Izimizdan yurarlar, so'zlarimiz tinglashib, sanab yurgan ekanlar niyra chiqqanlarimiz. Ayana kelsak agar, bola kirar ekanlar, ketsak mabodo, kunlar tirar ekanlar. Ayana kelsak agar, bola kirar ekanlar, ketsak mabodo, kunlar tirar ekanlar. Hayron qoldim man bugun, chirmamizni emishlar, belgilab yurgan ekanlar niyra borganlarimiz. Hayron qoldim man bugun, chirmamizni emishlar, belgilab yurgan ekanlar niyra borganlarimiz. Kunda kelmasam agar, yonadi jonlaringiz, yoqar mana jonim qora taronlaringiz. Kunda kelmasam agar, yonadi jonlaringiz, Súymesin zinhar, jeńgelshimdi yar, aytqan juǵır ekenler nazlı chikinlerińiz. Birew bilmesin zinhar, jeńgelshimdi yar, aytqan juǵır ekenler nazlı chikinlerińiz. Aytqan juǵır ekenler nazlı chikinlerińiz. Aytqan juǵır ekenler nazlı chikinlerińiz. Mana Qazaqstanlı Rustemniń húrmetine. Qalay súydim seni, qalay súydim seni, júregimdi uslap, jılay súydim seni, seni. Arman adastırmay meni oyaǵoy, jalǵan qushaǵıńdı maǵan jayaǵoy, júrek seni saqlay almadım, ómir aldadım seni men taǵı da aldadım. O, arman adastırmay meni qoyaǵoy, jalǵan qushaǵıńdı maǵan jayaǵoy, júrek seni saqlay almadım, ómir aldadıń sen meni taǵı da aldadıń. Japıraǵın tókken, janıma kúz jetken, oralasıń qashan, men ańsaǵan kóktem, kóktem. Arman adastırmay meni oyaǵoy, jalǵan qushaǵıńdı maǵan jayaǵoy, júrek seni saqlay almadım, ómir aldadıń sen meni taǵı da aldadıń. Ay, arman adastırmay meni qoyaǵoy, jalǵan qushaǵıńdı maǵan jayaǵoy, júrek seni saqlay almadım, ómir aldadıń sen meni taǵı da aldadıń. Arzıw, arzıw, árman ba, endi bári jalǵan ba? Saǵınıshtan órtendim, jalǵız ózim dalanda. Arzıw, arzıw, árman ba, endi bári jalǵan ba? Saǵınıshtan órtendim, jalǵız ózim dalanda. Ertekte jalǵan kóbeydi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Ertekte jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Bir dosım shaqırıptı Almatıdan. Belgisiz dosları.